ammattú yiáñttu foijjé né de. Tóu babattú yiáñttu foijjé, nanittú yiáñttu foijjé. Tóu bóin uggúa asé gura, íba yiáñttu foijjé íbattú. Ar uggúa bái uggúa asé, íbattú yiáñttu foijjé. Accá, ín ki foijjé de hére? Dhum, dhum foijjé de. Accá, dhum ín hone maijjé de? Dabul maijjé de. Dabul hoóde ki? Ere, e Mogóze. Mogé maijjé de? Ji. Accá, Mogóre dabul hoóde né ki ere? Accá, oke. Accá, Mogé kiyólla maijjé de tuáñra hé yián? Dhum kiyólla maijjé de? Aiyé de hén mari bekkín de dua, etolla ze maijjé de, mani zikká beci asé ikká maijjé de. Accá, accá, mani tuáñra ziín aiyó Bangladecót ailé duniyai zani zaibo, kiyólla mani, accá, oke. Añí ekká futú sual goittó sai de, tuáñra tará mari féla diya tuáñra hoçé accíla? Añára ódot accílam, añára Allaye basai de. Accá, oke. Ere Bangladecót ma tuáñra hon asé hon? Ere honikka nai añárattú. Añár mai nai, añár baf nai, añár tui asé, añár tui duk fai. Yián hoçé duk faiyé de? Dhum hone maijjé de? Mog bagi. Mog bagi hondilla futú? Hala, hala. Hala hañs né?